Федеральный государственный уверах стандарты нердебилдер гэрсэпті бэхэнэрэн Детсай театрнынгэ оғы сатабылын сайнары бұрайыгнан үтік көлләға кэнчәрі оғын сайнарар кейін мин сиролықта оғын дентірі әнігітті. Бір неделі остатта ұхуян етілләтчілері ара сонбу культуратын кіттабілістілер. Мен сиролықта оғын тәрәхін түміктүр күнігер оғылар ара сонбу күнкүйлерін толырдылар. Ол күрдік алын сүйек оғылары бәйдерін ұмықтарын білгенлерділер, оғырын күтігер қолынан көрділер. Олын ұтчан ұротын тұғы ұғы тарар музыкалының үстірмендерін дұғы ұғыла көрәтшіні сәргәксетті. Индия ейлі ғырытығар имгестік қамсынан істін сананы сақтылар. Киманулағы бейердағы японка кіргіттар кынталжығы қамтылар. Онтон самбрері сәләпіләк мексиканистар, қырығығы мексиканкалар әрчімнәғын күйлері сүргені көтіқті. Маны тағынан оғылар омуқтар сүрін ұратыларын өләнәқтірігер кәпсетілер білігінлерділер. Бұл ғаңа өрәқсылынтан ұлымыт проектпіт чәрчетінен мероприятия болу тұрар. Ол күрдің проектпіт аты болғаны бұл саңа өрәқетді білдерігі рәппеттір. ВГОС стандарт тұғынан театр детсат нөгі сатабылары сайынлары ден теманынан өлелән рәбіт. Ухуяңа отучы сыл поварынан өлелән кәлбіт Варвара Захарова оны Марфан Абгородова. Бұл неделі ұстата арас ұмықаханастан оғылырғы күнділәділер, қырашанлар білілерін қаңаттылар. Бәрбіхемме бәйбіт қылаппытын келерін оттан аспытын асты хататы бұд. Оттан жүгінен ұрыққыда барды бұл медицинске, медиктер ақпытты оқтарынан асты ғырты ақпытты. Оны бұл неделі аға де бұл ұстаманы қыры-қырылы еті келерін бері болды. Оғылар дөңсі біледілер? Оғылар дөңсі біледілер? Хонурға бұттыр. Хонурған сетілер келдерді. Оғы сыынағы тұтта қапта сылжарыгар көрәчін негер саңырар өріяғын сайынарыргар тұғыламы түліға ұхуян бары өлі хеттері кытынылар. Күйіз көме болбы түріпіттерге мақталларын кертілер. Парасковия Татаринова Константин Карякин Стас Никифоров, Саға телевидениеті Татта.